Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaendeea kwĩtetea kumana na nzeke sya kana nĩwe ũnoothotheeaa maandamano ma Wakatatũ mũvĩtu. Aimũtũla mũtĩ President William Ruto kumanwa na nduuthĩ na ũng'ei ũla ũnakũsĩwe nthĩnĩ wa maandamano asu. Gachagua nĩwawetaa kana ũnaĩ mũvango wa Ruto kũmwanangĩa ĩsyĩtwa nĩ kana amenwe nĩ mbaĩ sya kuma Mount Kenya. Nĩwaumbũlaa mũvango wa silikalĩ kwĩkĩa mbĩnĩ amũika kuma Mount Kenya ala meũkonanw'a na maandamano asu. Ken Mũlinge na maũvoo. Aineenea mathikonĩ ma ũla ũnaĩ MCA mwolote mbungenĩ ya kaunti ya Nyandarua, Beth Waito Njoroge, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩwaweta kana nduuthĩ na ũng'ei ũla ũnakũsĩĩwe kwĩ Wakatatũ mũthelu ũnaĩ mũvango wa President William Ruto nĩ kana amwanangĩe ĩsyĩtwa na kwĩkĩa mbĩnĩ seneta wa Nyandarua, John Methu. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme by Kasongo and our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku, wakora wakaletwa, wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua, hii mambo ilikuwa Ol Kalou. Wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu. Na mjumbe wa hapa, huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Na njama ilikuwa huyu mama na huyu Kwenya na Kasongo wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Methu ati wamshike huyu. Eh? William Ruto. You don't have to burn government installations. You don't have to burn our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only walk with one aide, and it's you who have actually even given me. You can arrest me any minute. If you want to arrest me tomorrow, you can arrest me. You can even get accusations of whatever nature and put them on me. In fact, if you want to jail me even today, I don't mind. But if you jail me today, these people who are seated here will still take you home. It does not matter whether you arrest me. Gachagua nĩwenda mũvĩa wa DCI ũelesye nĩkĩ ũtanesa kũmwenda mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah andĩkĩthya maovoti na kũweta mbungenĩ kana ve andũ manendaa kũaa asyai make. Na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũweta kana ala manatoeisye maandamano maneekĩte kũĩvwa. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge, akaongea, akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours, wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona anajua ni watu ya Nyandarua? Ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga, and from Nyeri? Number three, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya. Na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. Gachagua ũngĩ ayenda mawakili ma Mount Kenya kũseũvya ngwatanĩo ya kũtetea amũika nũndũ silikalĩ ĩna mũvango wa kwĩkĩa mbĩnĩ amũika kuma kĩsionĩ kĩu. William Ruto has planned persecution against our boys and our children. Mawakili wa jamii yetu, vile wa Nyandarua wamefanya, vile wa Kirinyaga, katika kila county, by the end of the week, mtengeneze group ya mawakili ya kutetea vijana wetu wakipelekwa kotini. Wafanyabiashara wetu, nataka kutoa mwelekeo, mkuwe tayari. Tukisikia vijana wameshikwa, pesa natakana ya kutoa bond, mnachanga pesa haraka, vijana wetu wanaenda nyumbani. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, kuko na CCTV nyingi sana hapo. Pale Tower Sacco kuna CCTV. Pale nyumba ingine iko hapo kuna CCTV. Na hizo CCTV zinaonyesha wale wahuni na goons ambao walikuwa pale, ambao sisi hatuwajui. Sasa tunasikitika kuona security operators wakienda kushika watoto wadogo ambao tunawajua, ambao tunajua hawawezi kuchukua mawe, wapige gari ama wachome moto. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.